សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់មកជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតជាមួយនឹងមិត្តភក្តិអេកបន្តទៀតបាទឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបន្តទៀតជាមួយនឹង ដាក់រូបបណ្ដឹងនិងឡាយខមមិនសែបាទវីដេអូរបស់ខ្ញុំនេះគឺខ្ញុំខកបានហើយខ្ញុំនឹងបញ្ចូលមួយជាមួយនឹងធូលខ្លីៗទាំងអស់នេះហើយធូលមួយហ្នឹងគឺយើងស្រួលប្រើហើយអ្នកដែលចេះធូលមួយហ្នឹងហើយគឺអត់ប្រាកដទេជាមួយនឹងការអេឌីតខេមតាស៊ីជំនាន់ថ្មីបាទហើយយើងមើលតែមួយវីដេអូនេះប្រហែលជាអ្នកខ្លះអាចអេឌីតបានតែម្ដងអត់ប្រាកដហើយក៏អត់សាមញ្ញច្រើនដែរបាទជាទូទៅនៅលើ YouTube ហើយអ្នកនរគ្នាអាចក៏ប្រើ ឯឌីតនេះយើងមកបញ្ញាគឺមានគេដាក់ hay cái lại video của nhóm này để về để nhóm đã video chẳng lại cho máu và về để nhóm lại cho máu thì mình lấy sạc tới hay để về để sau nhóm thì hoa ta sau thì nhóm châu mà chúng hiền hàng slam với nhóm mua về làng lớn từ miền sau mà nhóm mà cái này sau này chẳng sau này nhóm lần remove cháu nhưng mà remove cháu sound raw để sound này nhưng mà đã nhưng remove cháu hay nước hàng kiên hàng cay hàng crown này cứ sử dụng mu ba vì ở làng lựa cho crown hay sử dụng nước hàng test ba hàng crown này và anh đang bớt xin những thứ video chán vì miền lạnh mũi tiền tới tiền ngò hai cái này cái lại để dương chọn ở video đã chọn cái lại cho nó mui nà dương đã chọn cho nó mui ná dương cắt là nó mòn mui nhừng chứng dương nâng bằng hai dòng pi ca cắt video này lên nâng tam đồng em bây giờ này tao ngọc này bàn dồi bạn chứng video này cứ vi miên tin muối video tp sound nước nông tại mùi bạn nơi pi để dương chuột video này chân hói tao dương cua vì định giảm mạnh nè khác có châu chật cứ dương phở chọn từng loại cô đa để dương chọn cắt hói dương phở nè thì cái split tool nè và split tool nó cứ nhập cắt video này và dương giờ có thể nên bây giờ cắt cháo này chứ dương thử click lơ video để dương gặp bông để chớ hói dương chọn tị thang split tool luôn đó rồi giờ sau ad luôn đó cho tới video dương thử bàn đại à thử bàn đại thì bạn đại nhân mạch nhỉ nhưng mình tiền video nó lọt vào học rồi bạn đại nhỉ nếu bây để nên ngóc đi chọn đại
rup ai muoy rư co bot chmrieng rư co video ai muoy bathaem chou ma chnoich nung jeung dak chou ma tae ba jeung ot chong kat te jeung dak vi pi leu co ban dae chung samrab ni ka kat chung nyom nung control set ma veng tlop kraoy control set ma dong tiet kư ot ban kat control set ma dong tiet kư ot ban kat te neu pe nung nyom chong ban ka kat video neu pe dae jeung dak style ba ឬក៏ sound ញុំអត់កាត់ខ្ញុំកាត់តែ video អ្នកទាំងអស់គ្នាមកស្ដាប់នៅលើ track របស់យើងមួយហ្នឹងហ៎ track video ហ្នឹងហើយយើងយកពាក្យថាកន្លែងនេះមកនេះ separate នេះមកបាទចុចលើ audio and video ចុចលើហ្នឹងមកវានឹងបំបែកការបំបែកវាជា2មាន sound 1ហើយនឹង video 1អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងលុប sound បាត់អញ្ចឹងសល់វីដេអូឧទាហរណ៍ថាឥឡូវខ្ញុំតេសខ្ញុំលុប sound ខ្ញុំត្រូវคลิกលើ sound មួយសិនដើម្បីឲ្យវាដាច់ថានេះខ្ញុំអាច move វាទៅលើបានដើម្បីឲ្យអ្នកនរនេះបានឃើញវាខ្ពស់វាធំអញ្ចឹងទៅបាទខាងក្រោមនេះខ្ញុំ move ទៅលើអស់មកឧទាហរណ៍ sound នេះខ្ញុំអត់ពេញចិត្តទេខ្ញុំត្រូវ move វាចេញហើយខ្ញុំយក sound មួយដែលនៅក្នុង YouTube គេ free ឲ្យប្រើបាទនេះសោនេះដាក់នេះលើបាទពេលដែលដាក់ទៅពេញតែម្ដងពេលដែលពេញអញ្ចឹងមូលនេះមកក្រោយអញ្ចឹងហើយចាំកាត់តាមក្រោយដាក់លុបបាទឥឡូវនេះវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាន play មកមាន background ដងហើយបន្ទាប់មកចាប់ដើមចូលគឺនិយាយគឺមានសោនតែម្ដងបាទនៅពេលដែលវាបានអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាសំឡេងនេះគឺវាឮពេកសំឡេងនេះឮពេកអ្នកនរនេះចុចមកអញ្ចឹងមកបាទវាចុះមកក្រោមហើយហើយបើសិនជាឧទាហរណ៍ថាឥឡូវក្បាលដំបងវាសាច់ភ្លេងយើងចង់ឲ្យចាប់ផ្ដើមពីតូចទៅធំឮតិចតិចហើយចាប់ផ្ដើមដល់នេះឮខ្លាំងអញ្ចឹងយើងយកអាតកូលនេះកូលវាអត់សូវឈ្មោះអីទេបាទយើងយកបកគោលនឹងដាក់មកយើងដាក់ចំឡើងនឹងហើយយើងមកស្ដាំមកហើយយើងយកពាក្យថា add audio point ទៅវាមាន2ហើយហើយបើសិនជាពេលហ្នឹងយើងប្រើវិចិត្រពេកណាវិចិត្រពេកយើងក៏បានធ្វើការងារនេះនេះគេហៅ zoom នេះកៅយិតហ្នឹង zoom វាធំពីមក zoom ធំមើលហើយនេះនិយាយថាមានបាមួយនៅខាងក្រោមសម្រាប់អូយើងអូវាយើងអូហើយយើងคลิกមួយលើ tool ចម្រៀងឬ track ចម្រៀងរបស់យើងហើយយើងទាញវាចុះអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើម play វាជាមួយខ្ញុំ play បញ្ចប់ចេញពីនេះមកវាលឺតិចហើយខ្លាំងនេះបាទវាលឺតិចហើយខ្លាំងតែម្ដងបាទហើយនៅពេលដែលដល់កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំចង់កាត់ video នេះតែនេះខ្ញុំចង់កាត់ដំណឹងខ្ញុំចុចលើវីដេអូវិញហើយខ្ញុំយកអា Light Sleep Tool ដែរហើយខ្ញុំសុំទាញ style មួយដែលខ្ញុំដាក់បាទទាញមកថាខ្ញុំចង់បាន style ប្រភេទនេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំទាញយកអានឹងខ្ញុំដាក់ពេលដែលយើងយកដាក់វាសួររាល់កន្លែងដែលយើងបានកាត់តែមានមុខតំណវាសួរយើងតាចង់ដាក់កន្លែងណាតែនេះគឺក៏កន្លែងនេះបាទអញ្ចឹងពេលនេះខ្ញុំដាក់ហើយឥឡូវជាមួយនឹង playព្រេងផ្លែនៅពីចំណុចទី1មកដំបូងញ៉ាត់បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចង់ដាក់នៅចំណុចមួយណាទៀតនេះគឺការពណ៌នាទៅពីដើមរងខ្ញុំបានរកតាមកាមេរ៉ាមកប្រភេទកាមេរ៉ាដែលខ្ញុំប្រើគឺ LG G4 ព្រោះវាថតបាន 4K ហើយខ្ញុំចង់កាត់ឡើងនេះមួយទៀតខ្ញុំคลิกលើវីដេអូរបស់ខ្ញុំកំពុង editor ហ្នឹងមកបាទហើយខ្ញុំប្រើជាមួយនឹង option style បាទមួយនេះបាទនេះចាប់ដើមពីត្រឹមនេះមកវាអត់ឃើញវាពីក
អានឹងមានន័យថាវីដេអូរបស់យើងពេញឲ្យតែមានតំណគឺវាចេញអញ្ចឹងពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់នេះដាក់ជាមួយនឹង trend នេះវាហៅ trend selection trend selection បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងដាក់ប្រភេទពួកអស់ហ្នឹងមកយើងមើលផងវីដេអូរបស់យើងកាលយើងដាក់អត់ចេញនេះព្រោះយើងដាក់ monetic ហ្នឹងមកវាអត់វាដើរលឿនពេកវាបានចេញបើសិនជាករណីវាបានចេញយើងពង្រីកវាមកវាមានដែននេះដែនពង្រីកប្រមហ្នឹងមកបាទអញ្ចឹងយើងបរិចប្រមនឹងហើយឥឡូវយើងបរិចប្រមនៅនឹងហើយហើយអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមថាឥឡូវយើងចង់ដាក់option 1ចង់ដាក់ tool ចង់ដាក់ការគូសឬក៏ការបរិចឧទាហរណ៍ថានៅដល់ចំណុចឡាញនេះខ្ញុំចង់បរិចវីដេអូនឹងឲ្យធំជាងនឹងតិចនេះវិញនេះខ្ញុំចង់បរិចយកកន្លែងនេះឲ្យធំអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមូម៉ៅមកនៅកន្លែងពាក្យថា animation ហើយឈរនៅលើវីដេអូរបស់យើងបាទវីដេអូ animation វីដេអូ animation នេះប្រើសម្រាប់ពង្រីកឬក៏បង្រីកឬក៏បង្រួមពង្រីកបង្រួមបាទបង្រីកឬក៏បង្រួម zoom in zoom outបាទហើយនៅពេលដែលយើងនៅឈើលើវាយើងស្រូមវាមកហើយយើងចង់បានកន្លែងនេះអានឹង1080អញ្ចឹងគោលដៅរបស់យើងគឺកន្លែងនឹង1080ហើយនេះវាមានព្រួញមួយនៅខាងក្រោមនេះគឺវាហៅប្រភេទរបស់វាគឺប្រភេទ1080បើវារ៉ាន់ពីចំណុចដែលយើងឈើនេះមកបាទអញ្ចឹងមកដល់ចំណុចកន្លែងនឹងមុនដំបូងវាធំដល់ពេលវារ៉ាន់ដល់ហ្នឹងវាតូចហើយព្រួយវាយើងទៀតអញ្ចឹងជាមួយខ្ញុំបញ្ចប់ឡើងហ្នឹងហើយខ្ញុំកាលណាវាកំពុងតែជាប់ធំអញ្ចឹងហើយបើយើងអត់ឲ្យវាមូឲ្យស្មើនឹង 100% វិញទេវាអត់មកណាឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមូវាឲ្យមកនៅណែមួយទៀតព្រោះវាតិចបន្តិចហើយព្រោះដោយសារតែវីដេអូហ្នឹងវាធំពេកវាដូចជាប្រហែលដូចជា 4Kវីដេអូកាលណាវា 4K RAM ខ្ញុំ 8GB SSD 128 CPU ចំនួន 7 Core i7 អញ្ចឹងវាមាន2អញ្ចឹងធ្វើវាមួយមួយកុំបខំកាលណាបខំវាមិនអត់ support ឡើយអញ្ចឹងមកដល់កន្លែងនេះខ្ញុំមូវវាមកទៀតអញ្ចឹងពេលដែលយើង play ណា riem play សូមមើលអានៅលើនេះនេះវាមូវទៅហើយអញ្ចឹងមកផ្ទាំងហ្នឹងគឺ1080ហើយបើសិនយើងយក 4K មកផ្ទាំងហ្នឹងគឺ 4K តែម្ដងហើយបន្តកន្លែងនេះខ្ញុំចង់ឲ្យវាស្មើនឹង 100% គឺយើងចូលឡើងឡើង animation មកយើងដែរវិញយើងស្រូមយក 100% នេះយើងមើលលេខនៅលើនេះឲ្យតែឃើញ 100% ហើយសូមមូវអាផ្ទាំងនេះមានមូលតែមួយមកនោះដាក់ឲ្យចំមានសញ្ញាពណ៌លឿងគ្រប់ជ្រុងទាំងអស់ទាំងលើក្រោមទាំងអស់ប្លែងមកយើងវិញមកវាចេញធូលឲ្យត្រង់យើងវិញអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់នេះ play ចាប់ពីចំណុចនីតិទី42នេះមានតែចាប់ផ្ដើមធំនិយាយវាធំឡើងហ្នឹងធំអញ្ចឹងយើងមើលតែមួយប្លង់ហ្នឹងឯងអាប្លង់ដែលអត់ហ្នឹងក៏មើលអាប្លង់ខ្មៅខ្មៅហ្នឹងក៏មើលគឺប្លង់ហ្នឹងឲ្យដែល run 1080ហើយនេះគឺវាមកដើមវិញហើយនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមដាក់អញ្ចឹងហើយយើងចង់បានជាមួយនឹងវីដេអូផ្សេងផ្សេងទៀតរ៉ាន់នៅលើគេហៅថាអឺអញ្ចឹងនេះ lower tier ត្រេតបាទអញ្ចឹងនេះឧទាហរណ៍ថាយើងចង់បានប្រភេទ style ផ្សេងៗដូចជានៅលើនេះអញ្ចឹង
vì mình style trên logo chân kêu là dành cho ngoài trên đôi kia chấm còn bán được rồi dừng lại bên chật đấy trên delete thì nó hay giờ mày mình kiếm thì chọn mang lại bên trẻ chứ đã chọn thì mày bao giờ mà dừng chọn bán được tìm như thế ba dừng lại chân nó hay dừng lại mua đa còn miên ở YouTube bọc con chứ mỗi được đặt ai mua mấy con YouTube bọc con thì có website bọc con đầu thì là kê chân tư và chân nhà ai đi video này ai chân tư chân kê miên là bằng hai về lần hai và to mà tiếp nhưng trong ba mẹ subscribe cho channel bỏ dữ rồi còn like đã đủ cần đăng ấy nâng dương pra chỉ mỗi nâng ca record miền này thay dương record nó lơ screen computer bỏ dương đòi pra nó lơ channel bỏ dương máu nông mùi video đang đã thầm đập pi ấy ba nó cũng đã chờn cái video bao nhiêu nhom đã chờn ta nhom độ trên như bài cho nhom đã tập pi được còn mùi với nhỉ ba chấn nơi gọi lại ní đầm bay trong ban nè subscribe bán chấn nơi pi để dùng play nè chấn nhom bật vì cái thùng thì nó đầm bay xuống mười thì thùng pi đó chất phém mùa này mà khờ mới nè ban này hà sập chân đo lại ní nước pi để nhom play vía nè và hạt lười hạt lười xin nhà gần đắng hạt lười ấy và chân nước pi để nhom trong ba nơi lười xin nhà gần đắng nè video lười xin nhà gần đắng nước nồng nè chân nhom xong kê đã sao để nhom vô đã sao mà đã chân video nhom delete chào chân nhom chạp đam ở thưa và to tiết chứ như chắp ra một bài audio chip P chứ muốn video bài chai trên cái này nên lưu video bao kê ní dưỡng là thở ca thế và hai cái mặt bằng hai nhé nhưng xong là sound đấy của sound nó mình tính nó cho copyright thế nè nếu P để sound dương màn chứ nhưng xong mua về tu tính và chứ nếu P để nhóm đạn cho trong nhà cả đấng từ bằng hai nhà tăng từ chương trình mua đi chọn một đại thị máu và np để sạp lưu sổ po nè chúng mình play lưu sổ po sau nơi viện lưu chiên tích chương trình xong bật sound bật này sound dẫn chương sound còn lưu thế chọn lưu sổ bắt hay là bật nó mục tiêu dương chọn bán dương xuống bên mất bây giờ dương xuống dương cô prai kì nè dương pra xuống mừng lưu nè dương xuống bị thông tin máu video là lưu sắp bắt chắc như cắt là lại bắt nó mất chứ click lưu sound mà dưới hay dương cắt nè split tool và đại giới sound mà dương mạng đại giới thì dương giờ là sound nó mất mình click lên nâng mũi tiết mình click tiết và sau này dựng độ chanh máu và vậy thì dựng trong bán cứ mình đi xong đội mà này sẵn rồi dựng thở cá không toàn là lúc cháu vậy thì dựng trong bán cứ dựng xù mình đi chi tiết nữa và chấm mà đo video dựng vì dựng cho subscriber hỏi nè lấy những đo lại subscriber và về đây cho chết nó mới bật lại này cho chứ như giờ sau nè nhưng mà lại cho mày nhưng nó hay dương dương tầm lãng tầm lấy việc lãng tầm bây giờ bị lưu lãng và tin về cọp và thấy chúng ta gì đó lấy đo lại nít nhưng thử phở click mùi tầm bây bằng hai chứng như copy à click mà bắt mà nhấn mà pha nó vì dương mà dương đã cho mình chết vì nó thẹn là một như này
và mà dương đã nơi trong lưu vi hãy sẽ nhà chế vì có dư rụt làng lử chẳng mà nhóm click mai trong chế nhé vi trong lử chẳng vi phở chọn click chẳng nhóm phở bằng vi click rồi mai mà đo cả lại cái cho nhà cái đắng này cho nhà cái đắng lập ấy đã băng băng chẳng bờ sân gì dương ở trong ba nào đi tế những cáp trao thì từ click lên đây hỏi chứ và click tool nó cắt chứ ngày nay dương ọt dơ tê ba hay bờ sân chỉ dương trong ba là chuột nhá thì dương cắt với nó và cắt được tích tí rồi cho cắt đó. Và hãy click lưu viên mũi hay cắt rồi giờ cái này cứ thu lưu trên tập 4 và